Punten mamang. Nengok. Punten mamang. Nyiram meren. Nyiram. Jalan. Nengok anjing nengok. Masa belum jam bentam mah? Kepala lagi bentam bahaya yang manusia itu murah. Tapi ini tuh mau berdekat. Punten mamang. Nengok anjing. Si John. Balik ka. Prank kali ini berhasil guys. Guys berhasil. Alivia, minta utang. Panik gak. Oke guys, prank ini berhasil guys ya. Aduh guys, gagal berhasil prank ini pakai ini guys nih.
Nih guys, Tan buah naga sih. prank kali ini berhasil guys. Semuanya pada panik guys. Oh, what? Masih mau dikumang. Ya, ngalang kami dong, ini yang malungan ya Allah. Pada panik guys, malah pada marahin gua guys. Aduh. Tapi cek teh budak teh betul wae